Elo, siema, z systemu Shotgun, witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku. Teraz zagram sobie w Jurassic World T-Game. Tak, Jurassic World T-Game. No co jest? To nie jest śmieszne, chcę grać. Okej. Dobra, jednak nie pogramy w D-Game'a, bo coś się zepsuło. W takim razie pogramy w Vampire, w Puzzles. Zmiana planów. Zezwól. No nie, na początku brałem wyzwanie. Nie, początek nie jest dobry. No nie. A dobra, mam moje stare konto. Okej, nie wiedziałem. Jak najszybciej. Okej. Okej, nie mam mocnych postaci. Dobra. Okej. Gotowe. Gotowe. Okej. Dobra. Zaczynamy. Dobra. Okej. Czekajcie, ja wam wytnę reklamy. Dostaliśmy coś bardzo mocnego. To ognistych. Okej.
to se go ulepszymy. Nie. Poziom w górę. Jeden on. Jeden on. Jeden on. Prawo w górę. Prawo w górę. Okej, dobra, prawo w górę. Poziom w górę. No dobra, jak się tam grało?
Dobrze, jedna chwila. I jeszcze chwilkę. Dobrze, już. Oddaję telefon.